Ndai gaw computer beginner video rai nga ai. Ngai gaw Maram Yi Sang Awng re. Anhte na computer hpe hpaw yang, ndai task bar kaw yu ga yang e, ndai search box hpe nga ai. Ndai search box hta anhte ya na zawn control panel ngu kayat datu. Dai hku kayat sai nga jang e, ya mu daw hte maren ndai kaw htawng madun ai. Ndai open nga kaw ma, anhte ni mu ai. Dai open kaw e dip ga nga yang e, ndai hku shang wa ai. Ya ndai view by nga kaw e, ya na zawn dip dat jang hpan masum bai mu ai. Ndai category, large icon, small icon. Ndai large icon kaw e dip dat ga. Dan jang ndai view by kaw e large icon nga shang daw sai. Ndai power option a lam tsun dan na re ndai video gaw. Ya ndai power option hpe dip dat sai. Ya ndai kaw e high performance nga kaw e shang u. Dai kaw e yu ga nga yang e high performance nga kaw e selection jaw jang ya na zawn chyang de shang ai. Shang jang ndai change plan setting nga ya ndai wa hpe anhte ni bai dip u. Dip jang e ndai hku shang wa sai. Ndai kaw gaw anhte ni hpan lahkawng hte mu ai hku re, ndai on battery ngu ai gaw anhte ni battery hte sha lang daw ai hkying ten. Ya ndai kaw e yu ga nga yang e dai, ndai a n twin da ai hpe tsun mayu ai, battery kaman, n-gun rawng daw ai hte hte e, tinang computer hpe lang daw ai nga group langai hte, ya matut na ndai plug in nga gaw, ya ndai kaw yu ga nga yang n-gun bang daw ai aten nga na me anhte ni computer hta e, computer lang yang hpan hkawng shi bung di galaw ai. Ya ndai computer a twin taw nga yang anhte ni ndai myi jut kaw e, never nga kaw e, anhte ni 1 minute ngu tawn na me anhte ni lata da dat ga. Dai hku lata na me ndai save change hpe e dip dat sai nga jang e, ndai shi na ndai 1 minute nga ndai kaw e ding ding nga kaw yu ga yang turn off display nga shi mu hku re, ndai turn off display hpe anhte ni gaw 1 minute nga jang shi gaw off byin ma na re ai lachyum rai nga ai. Ya ndai save change hpe dip dat sai. Dip dat na me ndai close nga kaw dip dat ai. Dip jang ya ndai kaw e computer hpe ndai hku tawn da na shinggan gan pru mu a yang, computer gaw 1 minute nga hte e shi hkrai shi ya na zawn shi gaw ndai display gaw off mat ai nga, ndai lachyum rai nga, ya display off mat sai. Ya enter hpe e dip dat sai nga jang, ya na zawn display gaw bai kra wa ai hku re. Ya never nga kaw e, ndai 1 minute byin taw kaw e, never nga bai byin dat jang gaw, mi na hku bai shaprai kau ai ga rai sai. Ndai display hpe off ai chye sai nga jang e, ya anhte ni ndai npu kaw nga ai ndai put the computer to sleep nga gaw, gara hku bung di galaw nga bai chye mi jang, anhte ni ndai myi jut de never nga gaw 1 minute nga bai dip da na me anhte ni ndai 1 minute shang hka, select jaw dat, jaw dat na me ndai save change hpe dip dat du. Ya ndai hpe yu daw ga, 1 minute du jang shi hkrai shi sleep byin mat sai. Okay, ya sleep byin mat sai dai. Sleep hte display off gaw n bung ai hku re. Ya sleep hpe hpaw na matu enter hpe dip dat sai. Dip dat jang e ndai hku naw rai taw, nan hpaw wa yang na hku byin mat ai hku re. Computer hpe sleep ngu gaw, gan shi up kau dat ai hku rai nga ai. Okay. Ya, ndai 1 minute hpe bai shaprai na rai jang, never kaw bai di dat, dai jang shaprai mat sai hku re. Anhte ni ndai plug in n-gun bang na me anhte ni chye sai nga jang e, ya ndai on battery nga a lachyum gaw, a n twin ai sha anhte ni display hpe sleep yu jang, never kaw e 1 minute di dat du, dan na save change dut dat du. Dai n re ai sha, computer hpe a n twin ai sha, anhte ni computer hpe gan tawn da na pru mu a tim, 1 minute byin jang sleep yu jang gaw, dai put the computer to sleep nga gaw, anhte ni gaw dai never kaw e 1 minute dip dat du. Dan jang, ya na zawn, ndai myit a twin let galaw ai ladat video hpe yu jang, ndai a n twin ai hpe galaw ai mung ndai hku maren sha re nga chye na na hku re. Ya ndai save change kaw bai dip dat nu. Dan jang anhte ni, ya matut na me ndai choice, what the power button do nga, ndai power button, anhte computer hta power hpaw ai hkaluk nga ai, dai power hpaw ai hkaluk dai gaw, gara hku bungli mai galaw, mai shangun ai nga hpe anhte ni ya tut na bai yu mu ga. Ya ndai kaw yu ga nga yang shi group lahkawng hte rai nga ai dai. On battery hte plug in nga na ma group lahkawng mu ai. Ya ndai on battery hte sha bai tan ma wa na ya gaw, myit gaw a twi ai ladat hte tan ma wa sai re ai majaw, ya gaw ndai a n twi ai sha galaw hpe yu na ma a twi ai mung dai hku sha re nga chye na la ga. Okay, ya ndai kaw, ndai power hkaluk hpe anhte ni gaw dip jang, hpa baw ni byin wa na, dai n sha ndai sleep button hpe dip jang, hpa baw ni byin wa na, ndai anhte na computer lip hpe anhte ni gaw ni shahkrat rai jang, hpa baw ni byin wa na nga hpe, anhte ni matut nna hkaja mu ga. Ya ndai hte masum gaw, do nothing ngu n galaw ai nga lata da ai majaw rai nga. Dai myi jut hkan e anhte ni hkan kahtawk dat yang, mahkra gaw ndai hku bungli galaw gaw wa pung taw rai nga dai yaw. Ya ndai kaw e, ndai ngai, when I press the power button, ndai power button hpe ngai dip jang nga kaw e lata dan na, ndai do nothing nga kaw e ngai sleep ngu gan shatai kau dat sai, dan na save change hpe dip dat sai. Ya yu yu ga. Power hkaluk hpe ngai dip dat sai. Power hkaluk hpe kalang mi dip dat jang, ya na zawn sleep dip mat ai. Anda bai dip jang gaw, dai bai hpaw wa. Ya, sleep a npu na ndai hibernate nga hpe ngai bai lata dat sai. Lata na me save change nga hpe bai dip dat sai. Hibernate hpe lata da na me save change hpe dip dat sai. Ya ngai na kaw yang ndai power point hpaw da ai. Ya ngai ndai power button hpe dip dat sai. Dip dat sai hte rau shi gaw ya na zawn pat masai. Pat ma yang nang ndai ngai na awp an hpe yu da ga. Dai si masai, anda hpe dip yang mung, bungli n galaw ai dai. Dan jang anhte ni hibernate dip da jang gaw, ndai power hkaluk hpe sha bai dip dat u. Dip dat sai na, dai hku screen mi nga jang, shi na gaw lung wa na ra ai. Ngai myit e PowerPoint software hpe ngai hpaw da ai hku rai nga ai. Ya la yu ga. Okay. Ya ndai kaw sa na ma e. Okay, ya hpaw wa sai yu ga. Dai task bar kaw ngai hpaw da ai PowerPoint mung dai hpaw taw chyalu sha rai nga ai. Ndai shutdown hpe anhte ni lata nna me ndai power hkaluk hpe dip jang gaw, power off mat na ra ai. Ya dai npu na turn off display nga hpe lata na ndai power off ai hkaluk hpe dip jang gaw, shi gaw display sha off mat na ra ai. Dai gaw n galaw dan sai. Ya ndai when I press the power button nga hpe chye na na sai shadu ai. Ndai when I press the sleep button nga, ndai hpe gaw ndai ngai computer keyboard hta ngai hkan tam yang n mu ai hku re. Dai gaw gara hpe tsun yu i nga, ndai power hkaw dip jang, ndai sleep nga, ndai hpe tsun ai shadu nngai ngai gaw. Ya, ndai lam gaw shalai kau saga. Ya ndai when I close the lid nga, ndai gaw, hpa baw re i nga yang e, ndai myi jut kaw dip dat jang e, anhte ni ndai sleep nga hpe lata da na me e, ya na zawn slash shang sai yang save change nga hpe dip dat u. Dai hku dip dat sai nga jang a, ngut sai nga jang ndai close hpe pru dat u. Ya ndai gaw yu ga. Ngai dai lid hpe dai yu, dai hku hkau dat sai. Oh, shi na wan gaw dai hku leng dat, hpyi dat rai, hpyi byin wa. Bai hpaw dat sai. Bai hpaw dat sai, shi gaw sa taw ai. na hpe dip jang she, sa na re. Sleep yin mat ai. Dai dai hku re nga. Ya ndai npu na Hibernate gaw ndai myet shawng e tan mawa ni hte pung ai hku re. Ndai shutdown hpe lata jang gaw, ndai lift hpe jahkrat de jang, anhte ni power off mat na rai nga ai. Ya ndai ni mahkra hpe nothing, do nothing galaw da jang gaw, mi na hku anhte ni bai shaprai kau sai. Okay, ndai ladat hpe yu na me, tinang na ndai power button hpe gara hku jai lang na nga hpe chye mu ga. Chyeju kaba sai, ngai gaw Marai Myu Sa Awng re.